بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقال وهب بن المنبه، гьас бицана: مكتوب في التوراة، Тавраталда бугила хъван: من تزود في الدنيا، жинца дуниялдаго нахъратил гьабурав чи, صار يوم القيامة، гьев ахир къиямасеб къоялъ уна حبيب الله، Аллагьасе вокьулев чилъун. ومن ترك الغضب، жинца ццин бахъи тарав чи, صار في جوار الله، гьев Аллагьасул мадалъ, ай Аллагьас алжаналда цинги тӀадегӀанаб даража кьолев чиясе. ومن ترك حب العيش، гьев чи жинца тарав гьаб дуниялдехун, гьаб дуниялалъ рокъов гӀумру гьабиялдехун рокьи, صار يوم القيامة آمنا، ахир къиямасеб къоялъ гьев чи гӀазабалдаса цӀунаравлъун вукӀуна. ومن ترك الحسد، гьев чи жинца хӀасад гьаби тарав, صار يوم القيامة محمودا، цинги ахир къиямасеб къоялъ гьев чи лъуна жинде рецц гьабулевлъун, цоги халкъалда тӀад гьев тӀадегӀан гьавулевлъун. ومن ترك حب الرياسة، гьев чи жинца бетӀерлъи бокьи тарав, ай, щибаб жоялда тӀад бетӀерлъи тӀалаб гьабулев вукӀунев чи, гьеле гьеб тарав чи, صار يوم القيامة، ахир къиямасеб къоялъ гьев чи лъуна عزيزا عند الملك الجبار، Аллагьасда аскӀов тӀадегӀанав чилъун. ومن ترك الخصومة في الدنيا، гьаб дуниялалъул рокъов жинца дагӀба-къец тарав чи, صار يوم القيامة من الفائزين، ахир къиямасеб къоялъ гьев чи лъуна талихӀ бугев, цинги рохарал гӀадамаздасан. Гьединго Тавраталда хъван бугила: ومن ترك البخل في الدنيا، гьаб дуниялалъул рокъоб жинца бахиллъи тарав чи, صار مذكورا عند رؤوس الخلائق، гьев цинги киналниги халкъалда гьоркьов Аллагьас рехсолла гьев чи, гьеб бахиллъи тарав чи. Щай, гьаб бахиллъиялъул гӀемераб зарал букӀунаха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абулеб буго: لا يجتمع الإيمان والبخل في قلب رجل مؤمن أبدا. Инсанасул, муъминчиясул рекӀелъ бахиллъиги иманги данделъуларила, цояб гуреб цояб букӀунила. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абулеб буго: وأي داء أدوأ من البخل، гьаб бахиллъиялдаса кӀудияб балагь чиясе бугизего бугищила. ومن ترك الراحة في الدنيا، гьаб дуниялалъул рокъоб жинца рахӀат гьаби тарав чи, صار يوم القيامة مسرورا، ахир къиямасеб къоялъ гьев чи лъуна вохаравлъун. Ай, жиндирго нафс Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат гьабиялда сваказабурав чи. ومن ترك الحرام، жинца хӀарамаб жо тарав чи, кваналеб букӀа, гьекъолеб букӀа, ретӀулеб ретӀел букӀа, бокьараб боцӀи-мал, صار يوم القيامة، къиямасеб къоялъ гьев чи лъуна في جوار الأنبياء، аварагзабазул мадугьалихъе. ومن ترك النظر في الحرام في الدنيا، гьаб дуниялалъул рокъоб жинде балагьизе хӀарам гьабураб жоялъухъ балагьи тарав чи, أفرح الله عينه يوم القيامة في الجنة، алжаналъул рокъоб ТӀадегӀанав Аллагьас гьесул синкӀиябго бер бохизабула. ومن ترك الغنى، гьев чи жинца бечелъи тарав في الدنيا، гьаб дуниялалъул рокъоб, واختار الفقر، гьеб бечелъиялдасаги факъирав вукӀин, мискинав вукӀин тӀаса бищарав, بعثه الله تعالى يوم القيامة، ТӀадегӀанав Аллагьас гьев чи вахъинавула ахир къиямасеб къоялъ مع الوليين والنبيين، вализабигунги аварагзабигунги цадахъ. ومن قام بحوائج الناس، гьев чи жинца гӀадамазул хӀажатал тӀуралев في الدنيا، гьаб дуниялалъул рокъоб, قضى الله حوائجه في الدنيا والآخرة، ТӀадегӀанав Аллагьас гьесул дуниялалъул рокъобги тӀубала хӀажат, ахираталъул рокъобги тӀубала. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абулеб буго: من قضى لأخيه المسلم حاجة كان له من الأجر كمن حج واعتمر. Гьев чила жинца бусурманав жиндир диналъул вацасул хӀажат тӀубарав, гьесие букӀунила гьединаб ажру жинца хӀежги гӀумраги гьабурагӀансеб. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цоги хӀадисалда абулеб буго: «من قضى لأخيه المسلم حاجة كان له من الأجر كمن خدم الله عمره». Гьев чи жинца бусурманчиясул хӀажат тӀубарав жиндирго диналъул вацасул, гьесие букӀуна гьединаб кири тӀубараб гӀумруялъ Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀаталда жив вукӀарав гӀадинан. Гьаб цоцазул хӀажат тӀубаялъул кутакалда кӀвар бугеб жо буго, гьалъул гӀемер хӀадисалги руго, гӀемер рачӀарал къисабиги руго гьалъул. Диналъул вацасе ккараб бакӀалъ хӀажат тӀубай. Мисалалъе, дие цо хӀажат букӀине рес буго кутакалда захӀматаб, дун жинде хӀажатаб, дида доб жиб тӀубазеги кӀолареб. Дир диналъул вацасе доб жо букӀине рес буго, щибниги я захӀмалъи гуреб, боцӀи-малалъул рахъалъан букӀа, ялъуни дов чиясул цо рагӀудалъун тӀубалеб жо букӀине рес буго доб. Досие гьитӀинаб жо букӀине рес буго, амма дие кӀудияб жолъида дов вугев. Дида тӀаса кӀудияб ургъел босула буго дов чияс. Гьеб мехалъ Аллагьас гьаб дуниялалъул рокъоб бищун хӀажатаб къоялъги, гъосие хӀажат ккараб мехалъ, ахираталъул рокъобги гьев чи рехун толаро. «ومن أراد أن يكون في ظل عرش الرحمن فليكن زاهدا». Гьев чи жинде бокьарав ахир къиямасеб къоялъ Аллагьасул доб гӀаршалъул рагӀдукь вукӀине, гьев вукӀайила жинца дуниял рехун таравлъун, ай, дуниял рекӀелъе биччачӀо. Дуниялалъул боцӀи-мал гӀемераб жо кодоб букӀине рес буго инсанасул, амма доб жиб рекӀелъе лъугьинчӀеб, нилъеда тарихалда гӀемер бихьулеб дина. ГӀемераб боцӀи-мал букӀана, ГӀусман асхӀабасул букӀана, ГӀабдуррахӀман бин ГӀавф кутакалда бечедав чи вукӀана. Гьезда релълъун гӀемерал асхӀабзаби рукӀана гьединал, Аллагьас жидее боцӀи-мал кьурав жибго, щибго рекӀелъе гьелъул асарги жидер лъугьинчӀеб, исламалъе ккараб къоялъ щибго бахиллъичӀогун, барахщичӀогун жидецаги гьеб кьурав. Гьелъ абуна нилъеде цинги гьаб дуниял ракӀалъ гьабичӀогун квераца гьабун тейила. «ومن أراد أن يكون حسابه يسيرا», гьев чи жинде бокьарав ахир къиямасеб къоялъ жинде хӀисаб-суал Аллагьас бигьа гьабизе, «فليكن ناصحا لنفسه وإخوانه», гьев чи вукӀайила жиндего тӀоцебесеб иргалда нафсалъе жиндего насихӀат гьабулев, хадув жиндирго диналъул вацазе насихӀат гьабулевлъун. «ومن أراد أن يكون الملائكة», гьев чи жинде бокьарав малаикзаби рукӀине, «زائرين له», гьесде зиярат гьабулел, «فليكن ورعا», гьев вукӀайила абила гьесде варагӀ цӀунаравлъун. «ومن أراد», гьев чи жинде бокьарав, «أن يسكن في بحبوحة الجنة», алжаналъул гьагъа бакьулъ вукӀине бокьарав чи, «فليكن ذاكرا لله بالليل والنهار», гьев чи вукӀайила жинца радал къаси балагьичӀогун тӀубараб къоца зикру бачунев Аллагь рехсолевлъун. «ومن أراد أن يدخل الجنة», гьев чи жинде бокьарав алжаналъуве лъугьине, «بغير حساب», Аллагьас щибго хӀисабги гьабичӀогун, «فليتب إلى الله توبة نصوحا», гьес гьабейила ракӀ-ракӀалъго тавбу. МацӀалъгун астагъфируллагь абун течӀогун, ракӀ бухӀун, жинца гьабураб ратаралда гьагъадинаб ракӀ-ракӀалъго тавбу гьабила. РабигӀатул ГӀадавияталъ абулеб букӀунго, кӀудияв Аллагьасул вали йикӀанахъай, гьаб нилъеца гьабулеб тавбу жибго цогиги тавбуялде хӀажалъулила. Нилъеца доб ракӀ гъапулго гьабулеб букӀиналъ. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее бицаралда гӀамал гьабизе. الحمد لله رب العالمين.